Komið sæl aftur, N4 fjallar kosningarnar. Þessi þáttur tekinn upp á veitingahúsinu Strikinu á Akureyri og fyrir svörum sitja fulltrúar allra flokka og núna röðin komið að Pírötum. Verið velkomnir, herramenn. Það Einar Brynjólfsson sem oddviti flokksins í Norðausturkjördæmi og Gunnar Ingiberg Guðmundsson sem í öðru sæti í Norðvesturkjördæmi. Velkomnir. Takk fyrir. Við vindum okkur beint í byggðamálin. Í stefnuskránni ykkar talað það að efla byggðir og styrkja grunnstoðir sveitarfélagana. Hvað svona það sem helst einkennir ykkar stefnu í byggðamálum og kannski greinir ykkur frá öðrum flokkum? Við höfum talað fyrir því að auka tekjustofna sveitarfélaga með einhverju móti. Það hafa ýmsar hugmyndir verið nefndar í því samhengi, til dæmis að taka upp gistináttaskatt, svona alvöru gistináttaskatt, ekki þann sem núna í skötulíki, og að þeir fjármunir sem þar myndu koma, þeir skili sér til sveitarfélagana. Þetta svona kannski það helsta sem snýr að fjáröflun. Svo náttúrulega auðvitað ýmis mál sem að efla byggðir sem eru kannski þá frekar miðlægari af hálfu ríkisins, samgöngur, heilbrigðismál, menntamál og svo mætti lengi telja. Þú talar alvöru gistináttagjald. Hvað átt við með alvöru gistináttagjald? Núna gistináttagjald á hvert herbergi. Það mjög lágt. Þarna erum við að tala á hverja gistieiningu sem að myndi margfalda þá upphæð sem að nú í dag. Einmitt. Þannig að þið eru með þessar hugmyndir að styrkja þá tekjustofna sveitarfélagana. Það kannski fyrsta skrefið, já. Við fylgdumst með því fréttum til dæmis daginn þegar var sagt frá því að á Þórshöfn hafi þurft að endurbyggja miklu leyti skólahúsnæði grunnskólans. Og við vitum það að það eru þessi fræðslumál, það eru öldrunarmál sem að slíga sveitarfélögin gjarnan. Og bara þessi eina aðgerð kostaði Langanesbyggð 20% af handbæru fé. Og það náttúrulega ansi mikið högg þegar svoleiðis kemur. Þannig að þetta þarf að gera og fyrst og fremst að gera sveitarfélögin sjálfum sér nóg, að þau verði ekki ölmusu þegar á framfæri ríkisins. Það það sem að þau fái nægilega tekjustofna til að taka sín mál í eigin hendur. Píratar eru líka með hugmynd að útsvar fyrirtækja, það að segja virðisaukaskattur og fleira, endi hjá sveitarfélögunum. Og einhver hluti af virðisaukaskatt vegna þess að það hefur verið þróun seinustu ára að velta kostnaði yfir á sveitarfélögin í formi menntakerfis og síðan elliheimili og slíkt. En þá koma ekki neina tekjulindi með. Það búið að einkavæða það allt eða gera eitthvað annað og við viljum taka á þessum málum. Skiljið ykkur þá rétt í raun og veru að þið sjáið fyrir ykkur að færa málaflokka frá ríki til sveitarfélaga? Ekki endilega. Nú hefur ríkið fengið úthlutað sveitarfélögum mörgum málaflokkum, en peningar hafa ekki fylgt með. Þetta var kannski sérstaklega áberandi fyrir 20 árum eða svo þegar að grunnskólarnir voru færðir yfir til sveitarfélagana. Það fylgdu litlir fjármunir. Sama hefur verið gert með öldrunarmál. Þetta að slíga sveitarfélögin. Akureyri var reyndar tilraunasveitarfélag hér á tímabili þar sem heilsugæslan var rekin af Akureyrarbæ. En svo sá ríkið reyndar ástæðu til þess að taka það allt saman aftur tilbaka og sameina í eina heilbrigðisstofnun Norðurlands. Það nú allt annað handleikur reyndar. Þið hefur talað talsvert lýðræði og lýðræðisumbætur. Sjáðu fyrir ykkur einhverjar lausnir í því, til dæmis á sveitarstjórnarstiginu, hvernig má auka lýðræði og færa vald meira til fólksins? Það náttúrulega til dæmis að gera þessar atkvæðagreiðslur sem eru nú þegar á sveitarstjórnarstiginu eins og til dæmis í Reykjanesbæ. Þar atkvæðagreiðsla í gangi varðandi kísilverið og hún alltaf leiðbeinandi. Þú veist, það alveg saman þó að allt bæjarfélagið sé upp á endan við það að vera á móti framkvæmdunum, að það samt ekkert hlustað á það vegna þess að bæjarstjórnin síðan og bæjarstjórnin ræður. Það náttúrulega það að gera slíkar atkvæðagreiðslur bindandi væri mögulega að skref í átt sem við myndum mögulega vilja taka.
Sjávarútvegurinn, við komum kannski betur á honum aðeins eftir, en þið viljið breyta honum og ég vil segja að það svona eina vika kannski byggðanálgunum líka að breyta því kerfi, þannig að við styrkjum þessar byggðir meira sem hafa verið að fara einmitt í eyðileggu við út af fiskveiðistjórnarkerfinu. Skilur það rétt? Það rétt. Sko, við höfum verið að tala frjálsar handfæraveiðar. Leið og maður segir orðið frjálsar handfæraveiðar, þá fólk farið að strax að hugsa að við eigum eftir að veiða allan fiskinn í sjónum á 3 dögum. En frjálsar þá eigum við það að byggðir bæjarfélög geti treyst hafnaruppbyggingu og slíkt og menn geti síðan sjálfið ákveðið að fara á sjó og haft í sig og á fyrir fjölskyldu. Þetta þýðir ekki fullkomið frelsi eins og ríkti hér áður í dagakerfinu, heldur í rauninni nægilega tekjur til þess að sjá fyrir sjálfur sér og fjölskyldu án þess að það sé hægt að taka það að þér. En ekki kerfið einmitt þannig í dag að það öllum frjálst að fara að veiða sem sagt handa sjálfur sér? Handa sjálfur sér? Jú, það 70 kíló cirka sem þú mátt taka. Ég held að það sé 51 fiskur og þú mátt ekki selja, þú mátt ekki fénýta. Þannig að það er ekki þannig. Það ekki til þess í atvinnuuppbyggingu en slíku. Hins vegar alls konar mótvægisaðgerðir vegna þess að kvótinn horfinn frá byggðunum en af hverju færum við ekki kvótann aftur til byggðanna eða einhverja leið til þess fyrir byggðirnar að nýta auðlindina sem fyrir utan. Einmitt. Við ættum kannski bara að skella okkur í hraðaspurningarnar. Þið eru með spjöldin fyrir framan ykkur, já eða nei, og þið bara liftið rétta spjaldinu upp þegar spurningin kemur eða svarinu. Eru þið tilbúnir? Já. Þá byrjum við núna. Munt þú beita þig fyrir því að ríkið finni leiðir til að niðurgreiða innanlandsflug? Munt þú beita þig fyrir fækkun sveitarfélaga á Íslandi? Telurðu að allir Íslendingar eigi að hafa jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu? Munt þú beita þig fyrir því að orka sé nýtt einungis af því svæði sem hún framleidd? Viltu að sveitarstjórnir hafi óskorað ákvörðunarvaldi í skipulagsmálum? Munt þú beita þig fyrir því að fjölgun ferðamanna verði dreifðari allt land? Munt þú beita þig fyrir því að háhraðatenging sé möguleg öllum íbúum landsins? Á flugvöllurinn að vera áfram í Vatnsmýrinni? Telur þú að hækka þurfi styrki til landbúnaðar á Íslandi? Á atkvæðavægi að vera jafnt milli allra landsmanna? Og munt þú beita þig fyrir eflingu háskóla utan höfuðborgarsvæðisins? Og telur þú að breyta þurfi kvótakerfinu í grundvallaratriðum? Já, þið eruð merkilega sammála, það svo sem já og nei svar til við sjálfsagt öllum spurningunum ef að út í það farið. Ég skulum aðeins taka flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Þið sem sagt sjáið ekki fyrir ykkur að flugvöllurinn verði í Vatnsmýrinni. Sjálfsákvörðunarvald sveitarfélaga, það mikilvægt og við verðum að gæta því. Það sem að stýra þessum flugvelli í Vatnsmýrinni einfaldlega það að við verðum að tryggja aðgengi sjúkraflugs, að það sé í nálægð við okkar hátækni sjúkrahús í Reykjavík, það númer 1, 2 og 3. Hvort þessi flugvöllur verður færður einhverja kílómetra til eða frá skiptir kannski ekki öllu máli fyrir okkur landsbyggðarfólk. Það sem skiptir miklu meira máli fyrir okkur landsbyggðarfólk að við höfum efni á því að fljúga til Reykjavíkur. Eins og staðan núna, þá kostar flugmiðinn Egilsstaðir Reykjavík, Egilsstaðir 50.000 kall. Það gagnast voðalega fáum að geta flogið í Vatnsmýrina og lent í nágrenni við lundabúðirnar ef hann hefur ekki efni á því að fljúga þangað. Og þið segið báðir að þið viljið niðurgreiða innanlandsflug. Já. Hvernig myndu þið vilja gera það og hversu stóru hluta? Við höfum ekki útfært það nákvæmlega, en við til dæmis, það mætti niðurgreiða flutningskostnað á flugvélabensinni. Það myndi vera stórt skref. Það í raun það sem er gert með annað einsleiti og ýmsa orkugjafa hér á landi til húshitunar og svo framvegis og þarna verið kjörið að gera eitthvað slíkt. En gætu við í raun og veru gert það bara samþykktir sem við höfum undirgengist ESB reglugerðir er það hægt að niðurgreiða bensínið? Við þurfum að komast að því. Ég hef ekki ágjörð því að við myndum lenda í neinum vandræðum með ESB reglugerðir og annað slíkt. Það hlýtur að mega að finna þá einhverja aðra lausn ef að strandar á þessu. En mér langar líka að skjóta því að varðandi flugvöllina, við höfum engan áhuga því að fjarlægja flugvöllin úr núverandi stæði á þess að það sé komin lausn sem tilbúin til notkunar áður en það gert. Að það verði ekkert innanlandsflug þarna í 4-5 ár á meðan það ekki alveg það sem við stefnum á.
Þið svariði til að þið viljið báðir hafa atkvæðavægi jafnt milli allra landshluta. Einhver myndi jafnvel segja þyrfti þá ekki að jafna aðgengi að opinberum stofnunum og þjónustu milli landshluta líka? Jú, við erum svo sannarlega flokkur sem berst fyrir því. Við höfum til dæmis talað það að það þurfi að taka meiri þátt í kostnaði fólk sem þarf til dæmis að leita sér læknishjálpar langan veg. Eins og staðan núna þá fær fólk endurgreiddar kostnað fyrir 2 ferðir til sérfræðinga á ári. Fólk sem að lendir í því láni að eignast börn þarf oft, ef að ræða svokallar áhættufæðingar, að flytja í raun í næsta þéttbýlistað þar sem sjúkrahús með skurðdeild til þess að geta eignast börn. Og það gríðarlegur kostnaður, það vinnutap fyrir maka og gríðarlegur kostnaður sem þar fellur. Það til dæmis mætti ríkið taka þátt í með rausnarlegum hætti og svo mætti lengi telja. Við viljum náttúrulega til dæmis bæta heilbrigðiskerfið og í rauninni aðgengi að heilbrigðisþjónustu fyrir smærri byggðir. Með svo staðan í dag á Ísafirði þá einfaldlega ein ljósmóðir alltaf og þessi manneskja tekur sér frí aðra hverja helgi þegar það kemur einhver að leysa hana af. Það fæst ekki hún getur ekki tekið sónarmyndir eða neitt slíkt. Það engin þjónusta við barn og fólk á svæðinu, það mjög takmörkuð og þú ert að leita suður fyrir ómskoðanir og 20 vikna skoðanir og slíkt. Þetta nú ekkert auðveld aðgerð, kannski ekkert auðvelt að tryggja öllum landsmönnum jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Hvernig myndu þið vilja þá skilgreina einhvern ákveðinn grunnpakka eða slíkt sem allir hefðu aðgang að? Þú talaði um fæðingar og slíkt. Eiga allir geta fætt heima hjá sér? Nei, það nokkuð ljóst að það mun ekki verða. Við gerum okkur grein fyrir því að það ekki hægt að koma með allra sérhæfðustu læknisþjónustuna út í hvert einasta byggðarlag. Það alveg á hreinu. En við getum á móti aðstoða fólk og fjölskyldur við að kljúfa þann kostnað sem hlýst af því að leita sér slíkrar læknishjálpar. Tölum aðeins landbúnaðinn. Þið segið í hraðaspurningunum að þið viljið ekki hækka styrki til landbúnaðarins. Við viljum breyta styrkjum til landbúnaðarins. Við viljum efla nýsköpun í landbúnaði, við viljum auka samkeppni í landbúnaði. Eins og staðan núna þá eru kannski milliliðirnir þeir sem að græða helst á kerfinu. Það væri óskandi ef við getum komið málum þannig fyrir að bændur hefðu meira frelsi til þess að koma sínum vörum beint til neytenda. En við gerum okkur grein fyrir því að landbúnaður niðurgreiddur í öllum vestrænum löndum held ég sem við þekkjum, allavega í Evrópu. Og þetta ekki auðvelt að reka landbúnað svo vel sé. Það mikil samkeppni við ódýrar vörur sem eru kannski framleiddar líka undir óviðunandi aðstæðum og þá ég nú kannski fyrst og fremst að tala um dýravelferð og annað slíkt. Þannig að við gerum okkur grein fyrir því að landbúnaður kostar en við viljum breyta kerfinu einhverju síður bændum og neytendum til hagsbóta. Norðvesturkjördæmi einmitt mikið landbúnaður hér að víða. Hvernig sér þú fyrir þér, hverju vilt þú breyta sérstaklega í landbúnaði? Það náttúrulega rosalega skrítið að vera að flytja kjötið þvert yfir landið í slátrun, að slátrunin sé til dæmis ekki nær heimahögum. Nú hefum við heyrt þróun hér þar sem að nokkrir bændur eru að taka sér saman til þess að stofna sitt eigið sláturhús til þess að komast undan stærri einingunum og þar af leiðandi minnka tilkostnað hjá sjálfum sér. Þú veist, ég vil bara sjá meiri vöruþróun. Það náttúrulega alveg briljant hlutir að gerast í Norðvesturkjördæmi í Augnablikinu. Bændur sem eru að gera sitt eigið skyr og eigin ís og annað og þetta mjög skilst líka á Austurlandi. Þannig að bændur þurfa svolítið sjálfur að ríða á vaðið. Við ræddum með þessum sjávarútveginn áðan, við erum að koma aðeins að því aftur. Þið talaðum að breyta kvótakerfinu og heimasíðan okkar talað fyrir því að breyta kerfinu en þó án kollsteypu. Síðan talaðum að allar aflaheimildir eigi að fara í uppboð. Einhvern veginn kannski segja að það væri ákveðin kollsteypa. Nú hefur þessi uppboðsleið, svo það eru misjafnar sögur sem fara að henni. Er það besta leiðin og af hverju?
Það náttúrulega bara til þess að fá raunvirði af aflaheimildum að það séu ekki útgerðarmenn sjálfur sem að ákveða raunvirði aflaheimilda og uppboðsmarkaðinu sjá það og sá sem að getur boðið best í rauninni ákveðu verðið. En það eru vissir annmarkar á því að ef að kerfið til dæmis illa útfært þá getur einn staðið uppi með allt góssið í lokin. En það sem við tölum ekki kollsteypu, þetta gerist ekki yfir nótt. Það ekki hægt að bjóða upp allar aflaheimildir á einum degi eftir pennastrik kvöldin áður, sko. Það verður að gera. En þið talið samt sem áður að þetta fari alls á markað? Já. Við gerum það, já. En helsta kollsteypan yrði kannski svo að almenningur færi kannski að fá meiri peninga í kassan, það að segja ríkissjóður. Eins og staðan núna, þá almenningur í þessum sjávarplásum varnarlaus einmitt gagnvart kollsteypunum. Við fengum eina kollsteypu í Þorlákshöfn daginn þar sem að stór hluti kvótans var seldur til vopnagerðar. Það eru kollsteypur sem við viljum varast. En í þessu kerfi þá náttúrulega ekkert kannski fast í hendi og óvissan, hún eykst bara meira það ekki þegar allt sett á markað. Hún þarf ekki að gera það. Við getum bundið aflaheimildirnar við ákveðin svæði. Við getum sett skilyrði að kvótinn verði unninn á ákveðnum stöðum. Ég hef reyndar með að tala við því í fárra vinna hópi að kannski mætti bara einfaldlega að færa sveitarfélögunum kvótann, að ríkið afsalaði sér honum til sveitarfélagana. Það eitt möguleg útfærsla. En þið í raun og veru að segja að sjávarútvegsstefna Pírata sé ekki að fullu útfærð? Það náttúrulega, sjávarútvegsstefnan náttúrulega útfærð í samvinnu við aðra flokka. Við náttúrulega vitum til dæmis ekki með hverjum við störfum í ríkisstjórn ef annað borð verðum í ríkisstjórn. Þannig það að útfæran í nákvæmum atriðum. Sko, sjávarútvegsstefnan í augnablikinu í rauninni sýn á hvernig okkar kerfi verður að lokum. Og varðandi þessar kollsteypur, ég meina það bara að gerast í sandgerði núna að það bankinn sem ákveður það hvort að útgerðarmaðurinn má vera í business eða lengur með því að draga til sín viðskiptavild. Aflaheimildir eru lánaðar á viðskiptavild. Það í rauninni ekki hægt að taka veð í heimildinu sjálfum. Heldur í rauninni bara hægt að fyrirmuna útgerðarmanninum að selja þær. Og þegar það orðinn bankinn sem ræður því hvort að þú sért í útgerð eða ekki, þá eitthvað mikið að kerfinu. Aðeins að allt öðru, við þurfum að setja svona punktinn aftan við þetta allt saman. Þið sækist eftir því að sitja á Alþingi næstu 4 árin. Ef við ímyndum ykkur bara að þið séu að sækja vinnu sem þið eruð í raun og veru að gera, hvers vegna á ég nú að ráða þig í vinnu? Karl Eskil, þú átt að ráða mig í vinnu af því ég kem vel fyrir. Ég ágætlega menntaður, ég hef mikla lífsreynslu. Ég að reynda núna þessa dagana að sannfæra fólk ágætið mitt og míns flokks og þær vinnu aðferðir sem að minn flokkur kannski viðhefur sem eru frábrugðnar því sem að margir aðrir flokkar viðhafa og það kannski þess vegna sem að full ástæða til að kjósa mig. Takk fyrir þetta. Hvers vegna á ég nú að ráða þig í vinnu? Þetta erfið spurning en ég vil trúa því sjálfur að maður sé að gera þetta heiðarlegum ástæðum og í rauninni að maður vilji gera Ísland að betri status að vera á. Ég ekkert eitthvað gríðarlega reyndur á vinnumarkaði eða eitthvað gríðarlega gamall en ég vill ólmur læra og það verður að vera þverskurður þjóðarinnar á þingi. Ég smábátasjómaður og ég held að það sé svolítið langt síðan að þeir voru þingi. Þakka ykkur kærlega fyrir þetta, Einar og Gunnar Ingiberg. Við ætlum að taka ykkur smá hlé og koma síðan eftir skamma stund með Flokk Fólksins sem mitt síðasti flokkurinn í þessari yfirferð okkar.